Bore da, meddwl Elin. Be ti'n ei heddiw? Wel, dwi'n creu fideo ar gyfer disgyblion sydd yn mynd nôl i'r ysgol cyn bo hir am dŵdlo. Dŵdlo? Ond mae pobl yn cysylltu dŵdlo gyda gwastraffu amser. Neu rhywun sydd ddim yn gwrando neu ddim yn canolbwyntio. Dwi'n gwybod, ond na, meddwl Elin. Mae ymchwil yn dangos bod dŵdlo yn ffordd wych i bobl ddatrys problemau a prosesu gwybodaeth sydd yn helpu i ni ffocysu. Pryd wyt ti'n dŵdlo, Elin? Dwi'n hoffi dŵdlo pam dwi ar y ffôn ac yn cael sgwrs bwysig neu yn trafod emosiynau. Mae dŵdlo yn helpu fi i ganolbwyntio a theimlo'n llai nerfus. Ond Elin, ydy disgyblion yn cael dŵdlo yn yr ysgol? Mae'n debygol iawn a fydd yr athrawon yn hapus i chi ddŵdlo ar hyd eich llyfrau ysgol. Felly beth am gael llyfr bach arbennig just ar gyfer dŵdlo? Sut dylai pobl fynd ati i dŵdlo, Elin? Dylai dŵdlo ddod yn eitha naturiol i bawb. Sim rhaid chi fod yn artist i allu dŵdlo. Ond, os nad ydych chi'n siŵr lle i ddechrau, dyma rhai syniadau i chi. Dechreuwch efo llyfr bach braslunio a beiro ddi fine liner. Mae defnyddio beira fel hon yn golygu y byddwch yn dysgu neu marciau'n hyderus gan nad ydy hi'n bosib rwbio'r marciau allan. Be am dynnu llun anifail gan ddefnyddio squiggles yn unig? Allwch chi ddyfalu be di hwn? Syniad arall ydy rhannu tudalen yn 6 rhan a'i lenwi gyda phatrymau amrywiol. Wedyn, beth am fraslunio cylchoedd a sgwariau a'i llenwi gyda unrhyw beth sy'n dod i'r meddwl. Gall hyn fod yn batrwm, neu'n wrthrych, neu'n anifail, neu'n berson. Peidiwch gorfeddwl neu bod ofn gwneud camgymeriad. Diolch, Elin. Croeso, meddwl Elin. Sut ydyn ni'n dechrau chwildro dŵdlo, Elin? Gyda di wrtha i.